Hi guys! So guys, magpalit ko guys ng inig koan guys, Coke guys. Palit mig Coke guys. Talaga yan guys. Nga nila kanta guys. Ayo. Palitan ng Coke, letro. Guys. Wala, amo dayo ulit eh. Lagi na guys ang Coke. Bugati lang guys. Ha? Sa plate guys, sa bilin. Okay. Bugati. Ah!